Možno ste už počuli o youtuberovi Stejkovi. Nemyslím tento steak, myslím tohto stejka. Tento sarkastický youtuber sa dostal do problému s Agátou Hanichovou, českou modelkou, majiteľkou modelingovej agentúry, moderátorkou, príležitostnou herečkou a účastníčkou televíznej show Likehouse 2. Kto by povedal, že na YouTube prichádza vlna žalôb z každej strany? Zostaňte do konca a nech zistíte, prečo pani Hanichová Stejka žaluje a nezabudnite zanechať komentár, čo si o tom myslíte. Český reakčný klubík. OK, pozerám sa na to. Save and exit. Yes. OK. Počkaj, chcem... Tak, nie takto, takto spravím takto. Papa. Toto môžem vypnúť. Ctrl-C, Ctrl-V. Český reakčný klubík. To je čajky. Dobre. Áno, toto je to... Ale toto je to spred roku. Je tady další den. Počkej. Ktoré sú tu zachytáva? Ja je to automaticky preplo, chápem. Opera i GX. No poďme sa na to pozrieť. Zatiaľ si oddychnú moje áno. Moje ruky. A prsty hlavne, lebo au. Je tady další den. Je tady další odpadní drama. Válka Agáty a Stejka. Hanichová ho za urážku nenechá. Áno, to je spred roka. Agáta Hanichová si po sebe vystakla spoustu posměšků a nálepek. Jenže tentokrát se ho prý na ně vylo moc. Jak se redakce Extraverze podařilo zjistit, chystá se soudně pokousat oblíbeného Stejka. Prečo to vydali až teraz? Jakub Steklý aka Steak je jedna z nejsledovanějších hvězd českého YouTube. Vážně? Tak má tolik lidí. On neprehral, on... Počkaj. Pando, já vás vítám u nového týdenního vlogu. Každopádně... Pred rokom. Já si čtu komentáře pod každýma videama. A četl jsem i pod minulým týdenním vlogem, kde jste vlastně dost psali, Je to že kamera. vlogy na GoPro je krok zpátky a že by bylo fajn, kdybych tu kameru změnil. Možno tu. Tak máte na jsme spolu odkaz. Japonsku si nevím, Zatím ne. ale všechno zkušený hejt. Proč? Tak, všechno to dělá. Dobre. Kdy na ten podzim, tak jsem měl fakt třeba jako stovky a stovky označení na storíčku. Tady už to lidi dávají, že jo? Hele, je to takový easter egg pro fajnšmekry. Pando, máme čtvrtek a objevil se tady tenhle týden takový jako menší vřet, který já musím řešit. A nejspíš proto jste klikli taky na tohleto video někteří z vás. No, já si tu kameru vezmu do ruky. No to je ono. Příjemnější. Asi Ta víte, trka. že mám takovou pro mě jednu z nejoblíbenějších sérií, kterou dělám, a to jsou Rebel zprávy. A já tam vlastně glosu a dělám si srandu z věcí, které jsou veřejně známé. No a jsou tady pak určitý lidi, kteří prostě, když tam jsou třeba změny, tak se jim to úplně nelíbí. I když si vlastně za to můžou sami. A tuhle tu věc už řešili právníci takhle. Oni mi řekli, ale Stejku, víš co, vůbec se k tomu nevyjadřuj, nech to bejt, no ale tak Rebel, vole. Já tady nebudu říkat, kdo to byl a co mu konkrétně vadilo, ale pojmenujeme si tu osobu třeba, já nevím, pan Trampolína. No a panu Trampolínovi tak některé věci asi vadily tak moc, že se o něm mluví, že mi jeho právníci poslali líbez brief. Já vám ho tady nebudu celý číst, každopádně... Ja nie, toto je na tohto. Tak potom nie.
Neviem, prečo dal. Chcem vedieť. Áno. Agáta Hanichová sliepne. Dobre. Takže basically je to o tom, že povedal, že toto sú jediné dve veci, ktoré nás môže poraziť. Podcast roka a počet sexuálne prenesených chorôb. Kámo. Kde to vôbec začalo? Áno, komentoval v svojom podcaste jediné veci a počet chorôb. Povedal steak. Typka má koľko? Že je to proste prez čiaru a nechávam a budem to riešiť. Už to poslala právnikom, super. Reakcia Stejka. Myslíte, že by mohla žalovať kvôli takejto prkotine, keď je to všetko viditeľné, mysleno s nadsádzkou a sarkasticky? Áno, takí ľudia sú, ktorí to nechápu, takže... Expert na to reaguje, že výhovorka na nadsádzku pravdepodobne fungovať nebude. Zdravotné údaje o sexualita sú zákonom prísne chránené. To je crazy. Podľa advokáta by súd s vysokou pravdepodobnosťou rozpadol. Kamo. Agata reaguje prehnanie. Vzhľadom v Agátinej minulosti a jej súčasnej povesti by ich radej mlčal. No jo, pravda vždy bolí. Dobre, toto už je moc agresívne. Taras Povoroz... Kámo. Cením Tariho, že na to reagoval, že steak by si mal dávať pozor na ústa. To vím, iste už i ja. Pocítil som na vlastní kúži jeho sarkazmus a nadsázku. Top. Kámo. Nemám tu reakcie na to, ale kámo. Ale to je blbosť. Čo to riešia? Tak Čávo povedal, že baba má nejaké problémy. No tak každý má nejaké problémy. Kamo. To čo je za... No dobre. Nevyjadrujem sa k nemu. Lebo to je crazy. Crazy zbytočné, tak to myslím. Na čo? Na čo? Baba rieši, že Čávo si z nej spravil srandu. No, preboha. O našej generácii sa hovorí snowflakes, ale očividne nevie zobrať ani veľa srandu. Keby sa ľudia nebrali tak vážne. Ale nie, ale akože toto je fakt
pokiaľ na to má prachy, tak rob si čo chceš. Ona sa súdi s celým svetom, pozerám. A tentokrát ale neriešili žiadne napadenie či strieľavú pej, či rodiči mali rozhárky, sa ju obvodne súdu práve sešli, aby vyjasnili si celého výberu školky, kam holčička nastúpi. Baba má nejak rada tie súdy. Ja neviem, takže nesela si do školku, ktorá sa je lepšie a podľa jeho tvrdzení do tejto školky sama holčičku chce. Influencerka potrebuje celú národnosť. Podpis otce. Kámo. Áno, super CZ. To odhadám, že je jej priateľ nový, hej. Pred ním predsa nemôže vyzerať zle, že by mala nejaké choroby. No pre Boha. Čo ten steak spravil? Veď tento týpek vyzerá vo veku, že by steaka pozeral. Jeden z hlavných fanúšikov, ešte predplatné si platí. Určite to je ten dôvod, prečo to by. Kamo, akože... Kde to vôbec počula? Kde on to povedal na svojom podcaste? Kamo... Ach jaj... Zbytočné drámy. Cítim sa jak v smotánke. Idem naspäť kokos k tomuto kare, lebo... Ajajajajaj. Takéto zbytočné smotánky. Ešte si dám okuliare, lebo už prestávam vidieť. Fakt akože, kamo. It's not that deep.